Sarudin. Ini urin sud. Bin, cara orang selip. Yang putus yang mulai, iya. Yang ini, iya. Wih, wih, jangan, iya. Congah mau jangan nyentil, iya. Yang dia kena sih. Cara ngambalang maling, ci bas becat. Yang jadi kerauhan. Mula lén sari merta, mula hebat. Nih kan jangan puk, tuh kan ganggu cang. Becadang ini, jangan biasa ngantar apa. Lia, amahnya bos. Aduh, nembé ngaturang ayah titiang nih, mari sekan-sekan jagat semangat luar biasa, Sari Merta memang hebat, kompak luar biasa, tepuk tangan buat semeton titiang sareng sami, Sari Merta, punapi gatra? Punapi gatra, Sari Merta? Ini Calonarang perdana sing main-main di Pempatan. Hebat, uli 3 bulan tiang alih panitia. Ngurah Joni, ngurah balon, ngurah alih. Pandi meong. Ajak pitu alih prajuru alih. Si Dori ngurah bokasi masih. Ajak pitu kali uli 3 bulan yang lalu pas ujani 3 bulan tanggal yang sama. Ajak pitu ke pondok yang pin telu, 7 kali dia 21, pin 21 ngenang kopinya. Itu semangatnya. Makanya mau takon dia, ini semangat kini nih, karena pertama kali nak dan lain. Dumunan polih masalah polih. Niki nak sami atur-aturan saking semeton, saking wénten wewidangan tios-tios sané mangkin niki perdana luar biasa mandirinya Sari Merta niki mau hebat luar biasa semeton titiang. Makanya jero Indonesia ke pondok dia. Pertama kali ngerang Calonarang kéngkén carané pangonyang uling Bangli siap. Penabuh tiang sibuk niki semeton titiang saking Tusan Panyarangkan Sanggar Sandi Suara, tepuk tangan teman. Haji Jero Indonesia sareng tubuh ngurah balon, ngurah balon gua nih nengeng-nengeng. Aja besi pandi wong. Ini mau ada yang jawab. Pondok dia nak cupit, wajah liu sajan ulih. Uling Bangli niki nggih, pang konyang pun uling Bangli. Siap, ya nak siap, meneng asal bunga orang ayah, apalagi Sari Merta. Gumi ulah hebat. Pang konyang uling Bangli. Ngurin dia bu mendaging kerauhan, pernah dia bang dia nak uling Bangli. Nak lengkap rumah dia. Nanti ampura wénten mana bas kerauhan dan nggih. Aman. Dan dia mangku mana? Kolok. Jangan kasih apa siapa ampura dia agak trauma gitu. Sira dan uning Bangli Taman Bali di rumah dia. Sedang ngetop kerauhan. Sari Merta sareng akéh, pedampiak niki pada panjak sami di Betara, Ratu Gedé malih bos masolah. Cuma dia anak akidé, pura pedadian. Iseng nyungsung barong tenget barong. Medang Calonarang Budi Kliwon penelan Galungan, mara mulai Galungan. Petang. Yo, kerauhan. Dia ajak liu, cuma dia ajak 21. Liu yang YouTuber kan emang Bali. 21 padadian. Ané kerauhan ajak 16. Pesisir ben lima kan termasuk tiang kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada sing manduman. Nak kerauhan dija-dija bepatuh, aluh-aluh nempa. Penéang limuna ngregeh kerauhan koné gitu. Cewek-cewek pasti kerauhan. Cuma anak kadang tamat SMP, tamat SMA kerauhan. Bokné mesemir, tangkahné matato, bawa soréné matiktokan, petengné kerauhan. Makanya bingung nih, Betara apa LC bingung. Kalau kan, ya, dia. Otak tiangnya bener. Ada nih paling jegég, putih, montok, kéngkén nih pang mangusun. Kadung milu kerauhan. Imuh kadung menék, mata kadung ngidem, kadung ngregeh. Mata ngidem cumuh adoan. Adain parfum nih, ada. Kasal Mi, Casablanca menyengat, nak bajang kerauhan. GBU balsam de bawa enak. Dadong-dadong kerauhan. Makanya sing kena ban. Wau tiang matur iki, sira madué puri niki. Haji Bau. Oh, kali Solot ya. Oh, niki tiang penyanggra luar biasa, lén mula. Gumi ini mula gumi kompak seni. Penyanggra ini PKK napi napi. Niki tahu yang niki? Ada sing masalah dia maksudnya. Oh, samyang saking niki. Tuh, mara kompak, mara teka tiang, swastiastu pragina, jelas ya dong, tas, masa belanang kocokan, meh. Boleh yang gitu, wih, mara negak, Bu, wedang. Jaja, nasi, mula kompak. Kopi ini kompak, pahit-pahit konyang. Mula gumi tenget ini nak sing bani nyah-nyah tiang. Boleh mangkin uleman ngaturang ayah, mesti watangan. Dingeh tiang berita, Sari Merta, liaké galak-galak. Bisa dadi méong. Bisa dadi bupati. Mula kénten para semeton niki ya, kan? Itu lubung. Samian merantau ke Denpasar, kocap nih. Kénten? Ini samian ke Denpasar. Riki kan ada? Iya, ajak sing cocok, Bapak. Oh, mangkin di Betara napa Pertiwi samian budal. Oh, dumunan di Denpasar. Ini yang ngerti. Udah beda kan bahasa apa sih? Rumah tiang wénten penonton kita. Nggih, nggih. Langsung karo Calonarang mencret kok. Semangat. Jadi mula lén, mula ini pertama kali astungkara Ida Betara niki mapica kerahayuan sukses sajeroning pamargi susunan Apak Pertiwi sida sidaning don astungkara Sari Merta ke depannya akan lebih maju lagi. Tepuk tangan semua di sareng sami. Pertahankan hebat. Rara, Maira. Pak. Jadi mikul bisa. Di Supri mati. Yang pragat kau-kau. Nah, coba mau gambar. Yang pragina polos. Gambar ang sing kéngkén. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Hei, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Dut, reci gelur-gelur. Nggih. Sang kadung matemu aja timpal lama. Ah, awak tumben ngeturun ngayah Sari Merta teman lama. Teman lama. Oh, ngelah timpal? Ngelah. Nggih. Da, ayu anu, Ayu Suci ada dagangan. Nya, tawang nyamané. Nggih. Ibu Untalan. Oh, Ibu Untalan Ayu Suci. Ada bisa kenal aja Ayu Suci. Bajang wayah. Cang Truling. Truling apa? Truna Lingsir. Sama-sama wayah lah. Si cara cai. Oyongan. Genit. Cang nak balon aja ngodok atas kes-kes. Oyongan lima menit ini dori nih aku. Ida dané sareng sami niki ring anu gitu lah. Sari Merta. Oh, Sari Merta, pidan aksara Sari Merta adané. Apa? Basang apa? Basang alu. Apa ya? Iya. Basang alu. Oh, dia sang kerawitan. Oh, kénten bahasa Rembang ya. Oh, basang alu. Waduh. Daerahnya bu maganti, basang alu, jadi Sari Merta. Man ngurah balon ini sing maganti-ganti ya kan? Iya. Ini nama kayaknya ngurah neon gitu. Ngurah neon. Oh. Ini ané sing nganten nih, bontok nih, sing bontok, sing nganten. Untung asa tiban umur sing nganten. Bekenal pecalang. Ini, Vincent. Nyén. Pecalangnya kangin kau. Nyén. Ini ada nih tuh, lengis-lengis anu nih tuh. Ngurah Bokasi. Oh, sakit gedé Ngurah Bokasi itu. Tapi sakit gedé. Jang obat pengang nih gitu. Apa? Bener-bener yang ngomong ini lah. Oh. Yang Bokasi ada nih. Bokasi, oh. Nah, nama panggilan tuh. Bener, sesai di pikahnya ngoyong. Oke. Mencang genit Bokasinya di ini jangan. Nak ménak tuh Ngurah Bokasi. Tapi ménak cang syukur. Yo, cang. Mula kok nama semeton tuh Ngurah Miong. Ngurah Miong, Ngurah. Ini Ngurah Nak Pandé. Ngurah Miong. Jangan dong Ngurah Bigel. Bener? Oh, aduh. Bener Ngurah Bigel. Pandé Bikul, Pandé Miong. Magendingan kan. Pandé, aduh, bencik sih. Nyén. Pandé jebak. Ya, Bung. Miong kena jebak yang kena alih Bikul. Bikulnya kena jebak, dia ada Miong kena jebak. Mainang, mainang, Lik, mainang, Lik. Onyang kangen maro jam perak pun maro macelep nih. Wéh, onyang ada nyemahang sandal, kadang gelem. Ini orang ngidam ngagon jaket, ngagon kaos kaki, mau tawang di Bangli dingin. Kain kaos kaki. Bah, iya. Cang selem, kulit cangnya amat. Sing selem, agak gelap warnanya bening. Yang cara mau wilik 504 ada. Oh, 50. Api cai putih, dadi judul lagu kulit cainé. Wah, emangnya ada selem judul? Yén cang selem-selem kéné dadi judul lagu. Apa tuh? Hitam manis, hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Oh, sing bet-bet oleh cang. Oh, hitam manis. Ah, ya, sing putih leset. Aduh, ngomong. Sing awak cang pragina tampil sepur aja, kan. Nice. Ada sing tampil sepur. Di Bali tadi ada sepur. Urin yang cang dini bajang-bajang, jogel-jogel. Rejang pemendak emang. Oh, rejang. Oh, jam tengah putus mau ngigel. Wih. Wih, liu nak balik. Rame. Wih, nah semeton Sari Merta hebat-hebat. Uling 3 bulan, Bang. Urin, nah, cang ngéngkén cara. Yan jani ci truna, bener. Bedane sareng sami. Ah. Yan truna, do ngalih HP, ngalih cewek liwat HP. Wes, sing tadi ini. Tawang HP. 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 Apa HP? Harapan palsu. Nice. Yan ngalih cewek. Hah? Uli pejalan alih. Oh, gitu? Uli ngagon sandal. Modelnya gitu? Yan ada nak lo ngagon sandal. Bener. Dija dajan gumi Koripan. Koripan, ah. Pejalan uli dini dingeh sandalnya. Ya kan? Seret, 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 diolas kali itu. Tadi gitu? Tuh madan buaya ngangsar. Sing cocok kon kurenan. Oh. Oh, berangkat cek apa dek beli, apa dek beli. Oh, bin, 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 bin. Yan ada nang ngagon sandal. Bener. Memunyi sandal. Iya. Klepak, klepak, klepak. Diolas tuh aliut tuh. Adi gitu. Enggal pegat. Nih seken nih, urin enggal pegat. Yan ane seken, ah, ciri-ciri nak lo alih. Bener, iya. Uli warna BH-ne alih. Jorok. Ujian jorok. Coba darah. Betul melepas jorok. Tapi dia Betara, Betara sing jorok sih. Bisa ada Betara jorok. Nira putran Betara di dalam, loh. Oh, warna BH. Warna BH. Oh, contoh. Yén ada nak bajang jegég di Sari Merta nganggon BH warna barak. Diolas dah dia. Ada gitu. Pemarah dia. Oh, apa bawa tak bedik tadi yang temperamental. Rukun di rumah tangga. Oh, yén ada nak bajang jegég di Banjarangkan nganggon BH warna putih. Aduh. Diolas ane putih tuh alio. Ada gitu? Enggal daki. Ada seken ya, udah ngawa apa putih sih? Sing. Ah, yén nak bajang jegég nganggon BH warna selem, pang sing daki. Yén warna selem, ah, hidupnya sing cerah. Ada gitu? Ya berangkat murung, dan jangan menghayalkan yang di atas. Nyonyone alu bapak. Wah! Maling nak kaya. Tuh, mau ulian warna BH sangat. Apa mengandung? Oke, tuh. Oh. Yang sing warna BH, apa akon? Ane sing mau BH, deh. Ijo ada nak luh gitu sing mau BH. Ada nak luh. Mara madué oko kalih, kelapa nak danu. Ah. Pesu meli nang apa? Bener. Pae ngalah sing BH kan ada. Done ini gitu. Ya, sing itu lan sastra kon ngalih. Sastra ini apa? A, I, U, E, O. Mana lu? Itu kan man cewek. Ah. Oh, mari yang main lewat. Seret, langsung ke nagari ini bebas. Bebas itu cewek-cewek Denpasar lewat. Cewek lewat A, I, U. Main cewek langsung itu masuk. Goblok drag yang gitu. Baru kuning A, I, U, E, O, sekarang. Besik-besik, Agung. Modelnya gitu. Ada artinya. A, gitu. Hah? Alih-alih calon kurenané dong ngawag ngalih kurenan mapan agon seumur hidup. Pas. I. I, intip di manus nih. Udah masih intip. Bulénan apa koréngan? Oh, bang sing menular. Bang sing menular. A, U. U, disubani raga nganten, Hah? Hidupnya tergantung ke orang tua. U apa? Usahalah. Oh. Berdiri di atas kakimu sendiri. Nice, hebat. A, I, U, E. Eh, disubani nganten, sekarang bayuné do loyo. Oh, sing dadi loyo? Sing dadi loyo. Ama loyo? Bisa gone ngagon kurenané. Nuk dibeli, kan nyamik kok ya. Oh, E, E garang. O. Oh, disubani pada adung cinta sama cinta. Bener. Itu suakang ke orang tuanya. Oh, dah kok. Orang. Oh, anu-anuan gitu apa tuh? A, I, U, E, O, aja orang langsung. Oh, yang nyak sih modesnya. Emak aja, oh. Iya. Oyongan ibané. Oyongan apa? Saja. Mau berusaha tuh nih, kamu lah, kau nih, boy. Aman gua mau jadi menyama aja bapak aja telu hitungan kéweh. Menyama aja telu aja dua hitungan kéweh. Yén mula aja telu, mau telu harus. Lan kau ki nyamane. Petruk. Petruk kau ki. Benar. Iki, orang itu lagi. Selungguh enggak? Selungguh. Oh, yang tepuk. Inggih, nawegang ring semeton nyama braya Gusti Panembahan Suryan titiang. Sapasira sané maderbe kalayu sekaran wénten watangan bakta mriki ring kalangané. Mangda becik antuk sang pinandita ngupakirané kénten. Ujang ben ngawin watangan. Watangan ba majujuk di tengah. Oh, ada watangan kebingungan. Hah? Aduh. Wah, magamelan watangan lengah. Penabuh dua, apa tabuh? Tabuh lengkap ke pertama, tabuh nyiramin. Kedua, bejangkep langsung tabuh beleganjur. Menék badé, ses, ujung, ujung, ujung. Woi, woi, masuk dia, ujung, ujung, ujung. Pempatan sari metung, membincang, membincang. Di luar ada kapal, kene apa? Bungri sentro gebuk, kompor sor, yén mati. Pas. Hebat kalau sari metung. Sari metung hebat. Hebat. Nak ulun panitiané ngulin, kalih dengan bangké, kalih. Tapi jak bedik sari metung kan ngidang nyanggra kalih. Oh, gampang tuh, Ji, kadang. Betegan mesti, beduduk mesti. Gampang, jadi ulah-ulah. Nggih. Nawegang ring Ratu sareng sami pamedek. Nembé titiang mriki ka Sari Merta. Apunapi kayun Iratu sareng sami seneng napi ten sama legend. Nembé titiang ayah mriki ring baosan ring titiang madué timpal. Bah, nyonyan cagohang éné pang cetro. Obor yén mati né. Jangan sebatan. Perekam ini dari mana? Atau untuk di-share, tambahan apa? Enak. Atau pribadi, tolong maaf. Anda ngeser luar biasa, tapi kematian saya sebagai legend. Nice. Anu, ngerekam khusus sih. Karena Calonarang di Sari Merta ini unik. Unik ya, oh, unik kan artinya lengkap, artinya lengkap. Uji nyali. Nah, uji nyali. Anggap kan penambahan calon bangké gitu. Jadi terus orang penampakan calon bangké. Oh. Da mai, cang tumbén ngayah ke Sari Merta. Kuripan Banjarangkan, lanyah. Bener kéné Pétruk, ampura sareng sami. Mara mai ngayah. Bangké orang sini, suéca Betara Sakti, wewidangan Sari Merta kén panjak bangli. Sing karuan, sing orang, béh, nyén mati, né. Nyén, Pétruk. Oyong malu dek ya, tuang lah. Keliru Anda sebagai anak muda, tolong. Malu nak tua, matiang. Ada gamelan, angklung, nyiramin. Beleganjur, obor. Penabuh, Anda anak muda, tolong pikirkan. Anda mengundang saya ke sini, ngelek-lek beleganjur. Penabuh bangsat. Mara orang bangsat ini Mas Surya. Ada di belakang, hei. Ada di ini, di belakang, bangké. Bangké tadi tapi respon. Terus? Maaf ya. Nah. Wéh, cai ngomong basa liwatan. Bangsat ci wé. Ulian to ba sing ngajak kok tiang ngigel. PKB tiang sing sebet sing ngajak kok ngigel. Sing masalah. Tapi sesuunan Gusti Pan Masuran Dicang, wewidangan Sari Merta masih tetap menunggu penampilan legend. Wah. Legend. Yang to aku icang belum. Malah kayaknya. Wih, jak penggemar Pétruk Sari Merta, wih, mara tuun ling gini, wih, dagangnya bape. Wah, selfie kak. Langsung pecah lagi, kakak foto kak. Wih, teko jero kliar, wih, tuan rumah kocak lah. Makajang penyajian tuh. Iya. Padahal dicang ampun, dicang angin dicang batas ukuran. Icéna, tunas dicang, benar. Tapi jangan kelewatan. Ah, oke. Dicang ayah, mangda becik anu dicang aturan perkenan kayu ring semeton sareng sami. Jadi jangan apa amah, amah. Nih, sun ngigel. Tuh, orang itu, tuh, tuh, tuh. Main baju, Mas. Aku dang botol amah kan itu. Dong orang itu bumi tengah, enggak, nih. Dong bumi tengah, ini sing orang bangké untuk bumi tengah, ini. Iya. Ini. Dari mana? Man. Bang Mate? Ih, liaké galak-galak. Oh, tawang. Sari Merta nih? Benar. Nih, boleh pasang alu nih, nih. Pidan tuh. Hah? Pidan pasang alu. Benar, kéngkén. Jadi berubah. Jadi berubah, Sari Merta, ulian Mertone masari ngidang lemakan, nah, semeton bener pada akéh nyungsung nyungkemin Ida Betara Niskala. Wis. Yo, bener. Duéné mewah. Hah? Baru. Dué? Oh, mewah. Wah. Emas punya. Wah, dia yang emas onyang di jumah jangan dibangun, emasnya nyorok rombong. Teng, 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 teng. Saya udah mau nanya, emas, emas, onyang metatah, metatah. Oh, emas sekan. Emas sekan. Oh, kadang saya cuma emasé nyorok rombong. Hei, nak mewah itu. Oh, anu no. Bro, Pak Ulun nak paling alit, paling mewah. Woi. Semangat luar biasa. Nyén makan tuh. Nyén makan tuh. Murah balon. Nyén tuh. Nyén makan tuh. Murah balon. Ané ngenih nih. Pokoknya ngasal menyala gitu, murah balon. Oh, gitu. Oh, pasal dia gelem, bakenep lengkap ini. Oh. Waduh, biko lewat, paning miong aja. Ada gelem, murah lokasi aja. Waduh. Ané nyebrang tuh apa tuh? Nyebrang apa? Ané anu nih serangan itu. Serangan apa? Serangan nyebrang itu. Apa tuh? Oh, kan paling nyebrang tuh. Hah? Kan Belanda nyebrang anu tuh pelih tuh. Gagal, gagal itu. Gagal itu. Biasanya kan akan nyebrang, kesian gagal jantung. Oh, benar. Ya, ini paling nyebrang, hah? Gagal. Gagal ya? Tomplok truk. Hebat, hebat. Dong orang gitu, cang ngerti. Tumben. Pertama kali yang Calonarang. Dua misi bangké. Benar. Dua bangké itu. Benar. Wih, hebat sih. Hebat. Sepalang kadang Calonarang pang seru. Untuk? Malam hari ini. Penampilan Calonarang Sari Merta lebih awal. Awal. Bangké dua. Dua. Uli ja bangkéné to? Oh, yang uli Bangli. Wih, sombong. Uli Bangli. Sombong Bangliné. Uli seken. Mara di bangké mai ke Sari Merta. Mumpung ayah, bro. Hah? Mumpung ayah, béh, dua bangkéné. Oh, dua. Baju putih sih, baju baras sih. Ya, lu cang bingung. Oh, dua bangkéné. Khusus Sari Merta. Benar. Pertama kali heboh, dua nganggon bangké. Dua. Putih sih. Putih sih. Baju barak sih. Baju barak sih. Oh. Ada nih, kita berbicara di depan publik, benar, perlu kita terselubung. Benar tuh. Do mengkeb-mengkeban, kayak makan kacang, kulit dibuang, makan isinya. Benar. Berbicara terang-terangan. Biar masyarakat, ané pemedek, ané ada. Nyén to bangkéné. Dua misi bangké. Bener nyén. Oh, buku dua P. Yang pertama baju putih P, Pak Gusti. Ini baju barak P. Inggih. Ini ada bangké polos. Duaning titiang mangkin manten polih ngayah. Duaning titiang sampun tertulis setak titiangé bangké baju barak. Ampura, malih pidan Ida Batara Sakti masineb, Ratu? 27 masineb. Inggih. 27. Jani kan 23. Benar. Man, cang ayah. Apa cang ayah? Ayah-ayahan cang, kin sekalané Gusti Panembahan Turian cang Sari Merta. Benar. Niskalané ring Ida Sang Hyang Widi. Nah. Man, cang ayah, tanggal 27. Benar. Ida Batara Sakti masineb. Tanggal 28, cang lakar berangkat. Ledangan. Ida dané pamedek sareng sami, Gusti Panembahan Turian titiang. Wantah mangkin manten polih masadu ajeng ring déwék titiang. Mal. Eh, tukang suling bangsat. Siap, siap, siap. Kalau tanya. Lupa jangan dua. Bener cang matur kéto tu lali. Riang-riang. Kemarin cang sing sanget. Ada dukungan. Benar. Lebih serem, lebih seru. Menjiwai. Menjiwai. Wantah mangkin wénten atur titiang tan manut ring pikayun iratu-iratu sareng sami ledang ampurayang. Tanggal 27 Ida Batara Sakti pacang masineb, tanggal 28 titiang pacang berangkat. Édang, sareng sami, titiang mapamit. Nah, ini nyak mati. Udah sing. Polos. Cang nak nu tresna kan sumpah janji cang. Oh. Iya sekata. Oh, gitu. Berarti menyak, apa identinya? Cang sing apa? Tuh di pis, lo. Sing cang, sing apa? Men pang lu. Dong, ide cang sing apa? Cakupang limone baktin enggen. Oh, gitu. Dong, apa asa brana, ben? Cang mati pancing cai kepiutangan. Men apa sing? 27, 28, cang berangkat ke dalam puri. Bener. Pancing paling atman cange. Hah? Barengin cang ke Monas. Adi mendap. Kesian ya. Ujang mati majakan lo. Yén cang milu mati nyén tawang dalam puri. Nah, konyang cing lale pale. Gangsal gingsir. Dadap kiul yudana. Dolar Petruk. Nyén sing nawang, seluruh Bali, seluruh Nusantara, Hindu Nusantara, kasar Bali, dolar, pasang ni ideal, i Petruk. Purnama kedasa, bu ada rencana, di dalam puri kal ngaé drama gong lawas. Luar biasa. Kang Ayah. Ayah konyang, bu kangen konyang. Wih, ngeladi di tengah. Ya, Bu. Bengong dolar. Ngeling sisingan bengong kan. Dolar, ya. Karena saya ada ajak ngigel. Ada sing ada ajak ngigel. Ma, menu ribut. Ada yang cang. Men. Beralam di mana tuh? Barangan itu. Nah. Cara malu bacang. Angklung. Cang kang alih bener tongos itu cicing bani mati. Mula ngomong nah. Ampura ring anak muda jangan tersinggung ya. Boleh berbicara bebas, tapi sebelum kita berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Dolar mati, ancang-cang. Mula ngomong nah. Tumbén ke Sari Merta ci pidatonya darma wacanan ci. Aéng ci. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan. Anak muda boleh berbicara bebas, tapi jangan sembarangan. Yang kita hadapi siapa? Intelektualnya terlalu Sari Merta berlebihan. Cai lekad jorenan, ngidang ci ngikutin perkembangan zaman, cang akui, Anda punya kelebihan. Saya orang tua, lekad malunan tiang jelema lengeh, katrok. Tapi kekurangan saya ada, tapi kelebihannya ada. Tolong anak muda dengan orang tua, kerjasama yang baik. Anda punya kelebihan, saya punya kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Yang banyak bersatu, apa sing dadi apa. Nah, cang kan itu mara kan karena sing nawang unduk, cang. Mara cang uling Bangli, ini timpalé uling Tusan Banjarangkan. Tusan Banjarangkan, sila timpalé. Oke, tuh mulu timpal lu. Oh, timpal lu. Kulit ikan lu timpal. Kulit timpal lu. Maksudnya kan? Benar, dok, demi ya kan, ci mai. Ci dia beli Bangli, iya kan? Timpal siapa kamu timpal? Benar, timpal cai. Benar. Kéngkén, cang. Sing ngigel. Cang maksud nak ngigel, bro. Ngigel, ci. Menghargai timpal. Cang, sing ngigel. Ngigel harus nih. Oh, ngigel harus nih. Tersinggung timpal saya kita. Oh, oke, cang, ci. Ngigel bedik. Ngigel bedik. Men. Di uli jone. Uli Tusan. Uli Tusan. Banjarangkan. Banjarangkan. Bener. Men cai mai ke Sari Merta. Hah? Nyén ngajak. Nyén ngajak. Itu. Di mobil cangé. Lagi sing né orang nyemput. Sombong yo. Berangkat uli Bangli, stop nelpon. Pekak, pekak bareng sik gitu. Kasih masalah. Pernah sangka nih. Péh, Bang, di mobil CRV. Di muka negak medekang batir. Ini belah mobil di belakang. Eh, di petuan sih, aku layah batang sini. Oh, jangan awak itu. Diguling. Wih, di Bangli sadok itu. Bener. Jangan tuh. John, oh. Amah sih. Amah. Lah, becak. Becak, kacang. Wah. Nyén maya. Tuh. Béh, magenep cang korban kéné angki. Nah, buka dong amah, udah di ee. Buka dong amah, lian cang maya. Iwi cang ajak cai menék mobil, lian di muka negak. Meli bensin. Magenep orang cang panguning ini sing dedani. Tuh, kan berbicara tidak. Nah, nah. Bro, lu, sama ini, Jo. Jangan ada teman-teman kebangan, yang zaman tua berbicara vulgar, bertanggung jawab kita. Lajak sih, betul. Sing, benerné kan sing nawang, Jang. Yén paten benerné, Jang, ada uling Klungkung Banjarangkan Pétruk. Bener nih. Bélanin Pétruk. Bélanin si uli Bangli, cang uli Bangli. Oke. Yang kén, kén, kén. Banjarangkan Tusan ajak kain kau kajak, jek. Aduh, kisan bangko. Oh, pada uli Bangli, benerné saling bener, bélanin. Oh, ya timpalé bulungé dukung, timpalé uli Bangli. Bener dukung. Oh, timpalé sebel. Sebel. Timpalé demen. Demen. Oh. Gitu, makanya ada wakil dia betul. Uli Bangli patuh. Oh. Patuh sini, Mang. Bener. Oh, men zaman sini dolar, bu bidang, matung, jang hidup sini. Nah, tuh, kan, Bu. Nyén sing nawang, 2016, Pak Dolar almarhum. Jani bo 9 tahun. Yo, kasih Dolar mati nak sing orang. Yang orang cang bareng kemana? Bareng cang melali lah. Iya, ada nang mati misi orang dari gini. Bener deh, kayak itu anak ya. Oh, gitu. Bener, nah, tuh, dia sangat, ya, boleh jam. Cang magenep, ulih magenep, cang lén sebut. Awak déwék tuh makejang cegal ngigel sing ajak. Dini cang orang bangké. Cang sing macang apa adanya. Oh, gitu. Hukum Bali karma pala. Tunggu saatnya. Makan cabai bukan sekarang, makan kita rasakan pedasnya. Berlanjut. Buktikan kata-kata orang tua. Ampura, cang, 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 cang. Nah, cang. Nah, tidak ada berbicara belak-belakan, aduh. Oh, cang kan sing nawang tuh, nah, itu sangat tahu kan sing nawang masalah itu. Jadi, aja, benar? Oh, gitu. Hah? Sing nawang aku nak. Nyén ngajak cang menyama wajak bedik. Benar, benar menyama wajak bedik, yang cang jelek, cang benar, oren. Oh. Nah, tuh, kéné. Oren benar-benar. Oren. Oren. Sing tadi di HP lewat. Dong, orang HP, béh, aduh, apa menang di media sosial. Sakit gedé, gua jak gua jombang. Hei, sakit gedé. Brengsek cicing, boy. Kéngkén né. Adi cang kéto ci. Menén. Menén nononé. Sakit enak ci. Eh, nano sakit. Bo nawang ci awak raré nyétak nak tua. Nah, to. Yé cai né raré nyidang nak tua. Nah. Yé nak tua nyai cai 50 nyidang. Tergantung ya bayu. Yén ada arak, ya nah. Ya sing ada apa, amat ya, kan. Né sing nawang lah. Jangan terus ya, kan, terus. Iya, nah. Wah, anu, bidan mati kéto, terus ya kéto. Ya, kéto, ya. Né. Saja nak kéto. Oh. Genah lo. Eh, né, né. Dah, dah, dah. Cang takono kéné masih. Oh, iya. Bén bidan kalau di Déwa Yang. Jani bocah Déwa Yang. Oh, oke. Yang perak. Déwa Yang perak. Yang Petruk. Oh. Oh, ini ada, oh, bidan belum timpal dulu. Timpal, oh. Hidup semati. Oh. Petruk mati, perak mati. Andai, lu jangan cuma nama Arab, mati aja kok. Eh, ya, malu. Sebenarnya apa mau kada mau Jogja? Nah, nah, sing ngerti mana, Cang? Oh, bahasanya lah ya, mana gitu. Emosi boyongan né patuh, né patuh. Né kan sangat emosi, iya kan? Cang amarah. Oh. Yén cang sing arak. Man? Sing apa? Sing apa né apa to? Lah iya, bahasa to maka dulu. Nah, to ngomong kan nasi ya. Sing man mara ci bemayen cang. Jani masa cang buin sing laba ya lo. Mengko kena kan? Lo bebelanjo meli nang nasi. Lah kéné né. Dia kena awas untuk bahasa. Lah, kok mau jalan gitu. Dia kayak apa? Sing ngerabda dari sakit. Oh, gitu. Jani kéngkén main. Dia aku. Bayang. Senggol. Bayang cang. Ada, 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 ada main né. Oh, ini pada bos, pada bos. Sing cang di bis bidan. Aduh. Duit dong utang ini dong. Sing masalah. Cang sing hitung utang. Perak beli nasi cang mayan ingetang benek utang. Cang sing demen kéto. Tuh, begitu tuh, maka mayan, mayan sekarang. Dah bayar cang, cang ikhlas. Nah, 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 nah. Jalan, jalan. Jalan, macam-macam. Pinjaman tadi, Pak. Ayo, ayo, ayo. Makan deh. Oh, makan lah, malu. Jadi gini lah, apa kan? Apa, cang ané, langganan ané. Ini malu. Langganan lain ané. Sing gitu. Ci nawang daerah dini kan sing tawang, cang. Bener. Ci temu lulusan. Cang, loké anu aja dah. Anu, ya. Kan ci mau orang bayahin. Kan itu mana ci cang. Bayahin, bayahin lah. Kemudian ada cang. Enggak, enggak. Jalan, jalan, jalan. Eh, jalan. Bukannya ngaco. Ini. Jani Petruk mayain. Hah? Jani mudah-mudah makanya. Hah? Ané mall-mall mah. Mumpung ada mayain. Mumpung ada mayain. Oh, gitu. Pantai mau puras, kantor di Petruk. Oh, jadi bawain gitu. Naik. Yuk. Apa jalan? Yan bo ka peken, nepukin nak bajang ilang sedek pasang. Nepukin dagang aja hidup. Waduh. Hai. Saudara, turu, terentang. Duh. Lén saja di peken tau, eh. Oleh Tripiko orang kaya. Oh, tipikal, tripiko. Nih, guys. Aboy demen bungut-bungut cang, eh. Pelih ngomong, bro. Abi pelih, abi pelih, muda. Awak saya kenal. Hah? Ayo kenal aku dia, ayo kenal aku dia. Hai, cowok. Hai. Aduh, dia mau gini, gini, peken. Kenalan. Biar peken, isin bumi. Benar. Ada pecen perot, ada gini. Hah? Takonin. Halo. Halo. Halo, cantik. Halo. Eh, saya baju putih. Halo, cowok. Bapakmu pedagang air minum ya? Nggak tahu. Jangan lu dagang. Aduh. Hah? Bisa menghilangkan haus dalam diri. Halo, cewek. Halo. Bapakmu pedagang air minum ya? Nggak tahu. Aduh, tubuhmu kayak galon. Kayak galon. Galon, galon, jangan gitu, nah, yang lain, nah, yang bagus, nah. Halo, cantik. Halo, cowok. Bapakmu pedagang madu, ya? Gak tahu. Aduh, senyummu manis sekali. Tahu aku tuh. Iya, iya, iya. Halo, cewek. Halo, cowok. Bapakmu pedagang madu, ya? Kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawa. Kungkungan nyawa. Kungkungan nyawa. Kok nek itu rayu cewek, Ses? Apa ngerayu cewek kene ngono? Asana kata-kataan, asana kawan. Hah? Penyanyi. Ya. Mirip, mirip. Nyén sebenarnya ada. Ayu. Ayu nyén. Ayu Saraswati. Masa? Ayu mending. Tidak, Ayu Saraswati langsing tadi gini. Oh, sehat berarti? Sehat. Oh, mana ini? Nyaman ya. Nyén. Ayu Banyu Pinaruh. Oh, menyamo nih, nak nyamo kandung. Ayu Saraswati. Ayu Banyu Pinaruh. Hah? Titiang I Ketut. Bagian. Ketut Sumur Ibak. Jai gedé. Dé. Cupak lanap. Bang patuh tetap dulu. Eh, ngerayu pang seken. Hai, ini nih. Hai. Jadi, uling jauh ada nak kurang ngurah balon. Mirip-mirip. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Kamu karena kau bisa men-COD-kan hatimu ke hatiku. Nih, nih, jadi, nih, jadi. Hai, cewek cantik. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Tabrakan di Kori Plaza. Wah, mati langsung. Hai, cowok. Hai juga. Mémékmu pasti dagang tipat santo. Wah, kok tahu? Iya, aku nyata-nyata bungut betul kan dari tadi. Betul, apa nyacem yang mana urang Bekasi? Ya, iya, iya, saya cocok. Engkén, engkén, udah ci orang cak itu. Apa masalah ci pedih orang cak itu? Mana suara? Mau orang tuh memang ini mau. Iya. Ayu Suci. Nyaman ya, nyaman ya kan. Eh, rayu nah, rayu nah. Eh, gending, gending nah. Gending kita. Saya bisa menggending. Menggending. Meong, meong. Menggending, menggending. Nah, nah. Oyong ya, oyong. Oyong nyén. Ini ada nih. Udah ada bypass. Kemudian. Kemudian, kemudian. Kemudian. Oh, kemudian. Ini pok ini. Kemudian. Oyong ya. Oyong nih. Godaan imam dia aja. Oh. Ya, adik nih. Hah? Pentil rasa? Apa pentil angut-angut? Ini jadi. Kemudian. Aja aku nyoba bulenan. Apa tuh? Alpana. Eh. Aja nih. Udah beli gumine panas hati. Sing lemane petenge masih oke. Yen takut pesu malam-malam. Yen malam jajain dapat punya. Apa buin lagune galah-galah. Yang memilih pidana barang. Coba tawang lagune galah-galah. Coba tarik sama bawa tawang. Asik. Jani aku pakai bodoh-bodoh. Cara beli. Nanging beli dibilang Tiaga. Anak sasaran. Dia setato bareng Jabeli. Kada pengin pancing maejokan. Yang dia dari punya Japaka anemi. Aduh, coba. Kene. Dangak, dangak, dangak. Jam pakok, Mas. Aduh, ini lele. Mai jam pakok. Beli kerja di dangak-dangak. Thank you. Makabar. Hah? Nyelepek. Aduh. Dangak-dangak buang. Makabar nyalakap. Nyenye. Nyenye. Lele. Kok. Makabar nyalakap. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Alala. Lepak. Kakak. Pek. Stop, stop. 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 Mai. Eh, kali deh. Barengin bunga. Mbak kabar. Mbak kabar. Nyelekap. Ini udah milu pulang. Ini udah ceritanya. Sakit gedé, boy. Engkén. Mau kelecet bangkang. Ini dangap-dangap sing kunyah, belum. Dangap-dangap. Awak mundur, kedengeran dong itu kabar ini. Ini berak-berak kali. Nah, ini. Yén tiang dadi sundét Pétruk ajak jalan. Nih, engkén. Setrongkingé ya. Engkén. Engkén, beli. Ya. Oh, jangan setrongking pada balon tuh ngawal. Yén balon itu jadi galang. Ngalih. Beli karena di tukang obane. Beli. Jongkokin. Kecirin. Kecirin ban sapretus. Itu song ini. Sama lengah, itu kan kumpul lengah. Gua ada kesempatan langsung kumpul. Eh, kena kumpul. Kumpul. Cara cepuk sangel. Ketuk kumpul pecel bisa beberapa perasaan sangel. Raja sing siap sudah. Beli karena di dekat kompani. Jangan beli. Kacres. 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 Aduh, aduh. Tadi apa? Kayu berdua. Sinampura, Sinampura, ini gandeng Sinampura. Maka deka, maka deka, Ngelah somah sing den ngorong jumah. Eh, nggih sambungane, Bu. Mali samuk. Ya, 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 ya. Mali samuk, pedine itu di Flores. Eh, doh, eh. Bali sibuk. Sibuk kemudian. Bali sibuk, dadi sedina bondreng. Oh, ada. Tiang ini Uduh ati, ati sayang beli. Andi, andi. Beli kasih, kasih kari. Tiang sing sabar, suba maningkang. Adi maningkang. Eh, kenapa, Bu? Nah, jawab ya. Sabar ya, sayang. Oke. Nyanan bangun jadi duran. Eh, ya lihat Mas Saud, eh. Oke. Hijau beli, ya lapang, ya. Wah, wah, jangan, ya. Apa dia? Oh, kepadaku. Kepadaku. Satu biji 2000. Ayo, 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 ayo. Tembok kepadaku. Tembok kepadaku. Satu biji 2000. Hey. Hey. Oh. Pedalem sekebonge lanjut kangen nih, Bro. Lanjut apa? Belum, nadanya belum. Apa lanjut, Cang? Lagun sini. Ya, Cang, jangan lu gendingan. Gendingan. Tembok padaku, tembok padaku, satu biji 2000. Belum, belum, belum. Tembok padaku, tembok padaku, satu biji 2000. Apa ini? Apa benar, Cang? Batako besik mula aji 2000. Ada. Apa benar, Cang? Ini nak membangun, magending. Mana cai ini? Batako 2000-nya biasa tuh tujuh udah buat. Mana cai? Magending, magending. Aduh. Masa ngerayu? Hah? Eh, nek tuni nak ngerayu-ngerayu, sané saut, sané jemak, kén sing ngerayu. Ayo, adinen. Barang itu. Ngoyong. Abeh, sing sing rayu. Maaf. Hah? Aku cewek. Hah? Nah, jegég. Tiang jelema tua. Hah? Ning ini kéné dudan ini. Benar. Lah, kakin tiang. Tiang nasi juari jelema tua mari kéné-kénéan. Aduh. Abeh. Ngoyong. Abeh. Ah! Udah patuh. Ini ujang lato-lato, nah, ini. Kan manusia juari dia mah kéné-kéné. Ini patuh mesti. Hah? Ya. Munafik mesti orang sing juari. Pang sing terus jemak-jemak. Hah? Juariang ibu nih. Oh, iya. Tuh, coba, cara. Coba kalau dia bisa sih. Ngoyong udah makanya enggak. Bisa ada penyanyi ngisi lato-lato. Lebang, lebang. Gendingin, Bro. Gendingin. Oh. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Boh. Nah, beli, beli sing kéngkén, nah, beli. Nah, ada yang ada. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Sing kéngkén. Sing juari. Biasa kan, Li? Sing juari. Adi, Bang. Eh, lah, hah? Eh, ngene. Bungut, Cak. Sing baru cak lagi. Ini nama. Ini nama, ini nama. Iya, Cak. Iya. Petro ngama bungut, Cak. Di Petro. Tahu. Nah, nah, nah. Ulin tunging sang biasa magending. Si Benowo magending, ada penyanyi nyaplok bungut. Magending, magending biasa, Bro. Ini yang beli. Penyanyi awak saya nyaplok. Malih polisimu. Nengken. Polisi lalu lintas ya, alih. Enggak, nengken, nengken. Bang Karwan di mana? Kejadian TKP. Kejadian perkara lebih awal do metomplokan oleh awalnya bagaimana? Nah, awalnya kan? Pedang magending, pedang bersinyak. Hah? Ijo dane buning, cang jelema tua, cang pasing acum-acuman, cang harga diri orang tua. Bener, bener. Cang sing juari. Bener. Nak lo tuh. Nah, sing kéngkén. Ini ambis tuh. Lu rasa cang magendingan. Oh, dingeh meluung magending. Cang magendingan. Sing juari. Menjiwai. Oh, benar. Sing juari. Sing juari. Mungkin pekan iya dan kau. Kau. Hah? Terus ceweknya naik angin. Ah. Benturan. Oh, berarti sing ini. Jangka sing. Oh, jang penjual. Mental kamu di belakang kan sing tepuk. Bener. Oh. Ini nama? Sing nyetel. Saya sengaja ini Mas Endo. Timpal saya. Ayo, betawa aja timpal ci. Ada sing. Tak ya, sing perlu ci membela ya. Sing, sing. Saya sing usah ci membela ya. Kalau memang itu tanpa sengaja, nah cang lah urus. Sing. Minggir ci. Ayo, minggir ci. Kenapa ponakan? Minggir ci. Ponakan Bekasi. Nah, kawan. Ayo kan? Kijap, kijap, ciplak, ciplak. Eh, Petruk, ci. Iya. Eh, Mas Surya penonton. Milih beliau, milih penonton ini, penggemar Petruk, coba tepuk Mas Surya. Bangga, ci. Ya, sing bangga biasa. Kéné nah, mumpung ada penggemar ci liu dini, sing gitu. Né ada pipi kanan, pipi kiri, diolah timang sep. Yén saya puas ci nimang pipi kanan, pipi kiri cang, diolah jani. Diajeng ida dané lalu cang. Perkosa cang jani. Aju, Truk. Amah ninggal. Amah, Truk. Amah. Ini si bengong. Apa? Si murah muda ni aja amah. Eh, né milu kan né. Dia bengong ninggal. Amah, Truk. Amah. Oh, bener. Mucing amahmu. Men cai mara nyaplok. Cang tanyéné. Bener. Cai amah. Men cai nyaplok bungutné cai. Apa cang nyaplok? Hah? Cang tanyéné. Bener. Cang ngoper ké cai amah. Dani. Nak cai mara orangné tuh kemenengah. Duh. Melang nak kenapa? Oke. Cang gemetua. Hah? Bangkel kita senama. Ngenaluh ririh doang. Doang ini. Pipi kanan, pipi kiri. Hah? Amen sing puas, lalungin. Langsung lalungin, Tru. Aduh, Betara di odal né. Begitu? Cang sing nyat, cang. Ampura, cang pinandita ring semeton sinami, cang juga musuh. Cang sing nyak nglalungin. Bin jebos sut ngigel bani ngomong kéto. Yén umpama né, nah. Orto moni-moni. Nah. Yén umpama tanjine sing ngigel, nggih. Cara désa. Nggih. Anginan. Bener. Asal bawa kang hidupang kéweh. Ba idup. Ba idup. Hah? Bangun matiang kéweh. Do main. Dija raja? Hah? Dija raja? Di Negari aja. Bener? Lang tahu baik anu né Pertamina né. Ah, kan kosong itu. Sepi, sepi. Ada sepi. Sepi. Wayan, wayan. Coba kenpol. Amat, Truk. Nah. Carikané cang, Bang. Iya. Wéh, ora saklar betul. Oh, naé kéto, naé, naé. Sekan, sekan. Sekan, sekan, sekan sengaja. Ya, sing sengaja. Oh, ampura, ya, sing sengaja. Ya ngerti kan jelema tua. Ragana anak bajang, Anda seorang istri, apalagi cewek. Tiang orang tua, tiang bisa menghargai Anda sebagai wanita. Oh. Tiang bisa mengangkat harkat martabat wanita biar sejajar dengan laki-laki. Oh, langsung sengaja tuh. Ini liwatan, beli, beli, beli. Yang ide beli, nah, dong. Yang jeroan asli, nah, dan kenal ampuraya. Ya, jangan. Damai, damai, udah, damai. Nah, mula aja kéto. Kadang-kadang raga bikin kesalahan, tapi kesalahan itu tidak sengaja. Benar. Tapi jangan sampai ketersinggungan. Jangan dibesar-besarkan. Apalagi raga seniman. Benar. Seniman itu kan ada batas seninya. Benar. Kalau merasa ketersinggungan, mau bilang. Eh, bukan mati bin puan bin abulan. Eh, Kak, Kak, Kak. Cok aja kéto. Hah? Jangan aja. Eh, kéné jog orang kéto. Hah? Ke peken nih. Oh, jadi ke, nah, bodi peken. Sing. Eh, mara teka yang tajam apa aja nih? Sing, cuma takon gini. Mara kan beman magelut, madiman. Oh. Nyén kelajak tuh. Hah? Tawang? Eh? Ibu nengah. Jadi kéné udah. Kone mau belanja, kone. Kenalan, kenalan. Oh, dia akan ke peken, tiang. Weh, sedang luung nih, tiang nak berdagang. Oh. Iki mah rumah berdagang. Mai, mai, jero, beling-beling dagang, mai. Beling-beling kéngkén, lho. Beling. Beling-beling dagang. Beling. Beling, beling. Beling, bisa beda tersinggung ada nak ngomong anu. Ayo, ayo. Taman tersinggung, jiwana tidak seni. Nah. Betul. Nah, ini cang kan, tapi ingat apa ya, cang? Ah, anu mungkin makanan lain. Hah? Nak ngalih apa nih, namanya? Iya, iya, iya. Hah? Iya, cang, ada. Oh, iya, tuh. Tapi Pak Yan sana. Nah. Nah. Aduh. Nah, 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 nah. Cang, ayah. Asal bukti, terus. Benar nih, dadane niki tersinggung niki, datang malih. Bos, nih. Datang tersinggung malih niki. Oh, nggih, kadang dia nak enten tersinggung, oh, kalau kata pamit dia kalau. Tuh, ya. Oke, nah, nah, apa? Tuh, tuh, ya. Ayo. Ini sate Maduna apa engken? Maduna. Eh, tolong. Enak kan sate tiang? Eh, lawar tiang, Jo. Lawar, lawar. Jon, Jon, Jon. Ah, eh, gurun tiang makarya, Jo, kan? Ah. Eh, ngono. Bawah, ah. Jadi nganggo sing kéngkén. Apa? Bang, nganggo. Apa? Ah, eh, lawar. Eh, ini kukut murah. Tawang sing ada, sing kéné, lawar tuh. Cang, ini bukan duit cang, Pak. Mulai segar, ah. Gegayan guru, ah. Apa aja ada anak guru. Jak pasti. Jak pasti lais. Bener. Nak tuh kan sampai masih sebang, biar mudahnya. Siap. Menyebar. Siap. Yang mana belum ini. Saya bang taluh nih, Bro. Ini sate nih, saya taluh. Taluh jadi ini apa nih? Ini berapa? Ya, siap. Kencing siap nih, jadi makannya butuh. Aduh, di jelema bengkung. Hah? Di jelema nih. Oh. Aduh. Bener, ya? Bener, bener. Mancang. Coba ada. Cang mau biasa, cang apa dong? Kene. Ini mau biasa kan aja. Oh, kal mutang, kal mutang. Kal mutang. Mana nih, mana? Ya, kal mutang jadi kok. Bang, bang, bang. Bisa gitu. Eh, Bang Tawang. Terus. Eh, jero, jero lanang ajak lu. Niku pegayan, pegayan, kene, guru tiang, madan Balian Batur. Nah, coba terkenal ngadep lawar di seluruh mancanegara, nenek. Sisio, gudang sisio, yen kardot pang bagus, gobo ajak lu. Hah? Siang kan. Baik. Tenang, ya. Nah, ini kalau maya apa sih nih? Ayo, ayo, ayo. Ini ada bapaknya. Pak. Guru. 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 Balian Batur. Balian Batur. Yang uli Cilegon minyak. Uli Cilegon minyak, ini ada nih. Ya, nah. Nyongai lo gero. Nyongai lo gero. Benar. Enggak, enggak. Oh, tumben ya nih, tumben ya, lawan. Cuma nyencang, eh. Cai. Yes, yes. Cai sing nomat, cai layah basa cai. Ngamah. Mula dika anggon, pé jelema. Eh, jero. Yén madagang ka peken, apang melah madagang. Ané jo madagang ané boya-boya. Oyo, oyo, oyo. Coba pantauang jero né. Itu oyo. Itu oyo. Hei. Eh, lu gedeg-gedeg, sep. Béh. Eh, lengeh né, lengeh. Musuh né, musuh. Kéngkén? Oh. Apa petan ci jak lu? Hei. Nyén aran ci ngadep pé jelema, ha? Jelas, jelas. Yén ci sing ngelah pipis, ngutang ci belahné. Mirib ci sing nawang, nyén balian batur. Aduh. Inan sakti dini di dunia. Nyén ci, parekan uli ijo ci. Beracun, beracun, beracun. Coba, coba. Nah. Nah. Éngkén, sing terima. Sing terima. Wéh, mirib cai nantang payu. Hei, mumpung jani né mapesentok né, nyén guruné, amongkén kesaktian guruné kaukén. Yén bekéné ulu ci antos. Nah, nah, antos. Mirib ci sing nawang. Capah ci. Nah. Guru.